Qarabaş otu, yani lavanda, bu er vaqıt yeşil olğan yarım metrge yetken ösümliktir. Onıñ qoqusı er bir insannı ayrette qaldıra. Ösümlikni qollarımızğa alsaq, yahşı qoquğanını duyamız. Qarabaş otunıñ efir yağları büyük populârlıqnı qazandı. Olarnı çeşit türlü saalarda qullanalar. Lavandanıñ tamırları yerge 200 metrge kete bile, boyu bir metrge yetip, pıtaqları çoq ola. Qarabaş otu, yani lavanda nasıl östürile? Birinciden onıñ fidesini östürmek kerektir. Urluqnı fevral-mart aylarında saçalar, oktâbrde onı teplitsağa oturtalar. Açıq yerge fidelerniñ oturtması mayısnıñ soñki künleri ya da iyün ayınıñ birinci künlerine kelmekte. Çeçeklerniñ açıluvı yaznıñ orta aylarında keçe. Bu ösümlik çoq ışıqqa lâyıqtır. Yerge oturtqan vaqıtında yer quru, suvnı ve avanı keçirmek kerektir. Lavanda suv sevgen ösümliktir. Şunıñ içün onı çoq suvarmaq kerek. Yaznıñ sıcaq künlerinde onı da çoq suvaralar. Eski ösümliklerni bir qaç kere çapalap topraqnen obalaylar. Bu iş baar ya da küz vaqıtlarında keçirile. Ösümlik güllep bitirgen soñ onı pıtaylar. On yaşına yetken soñ onı yaşartalar. Onıñ pıtaqlarını yerden 50 millimetr keseler. Lavandanıñ qoqusı bazı böceklerden de qurtara eken. Onı bağçağa oturtsañız, çeçeklerni başqa qurt ya da süme aşamaz. İşte bu çeçek tek vucudımızğa fayda ketirmezden ğayrı, qoqusınen de bellidir. Bağçañızda oturtıñız ve bu güzel ösümlikten zevq alıñız.